ai wola I Opeteia na profita. Hare wotu I Opeteia. Sa kai wongono turanga go Chiova e na wuku I tomi. Endua na I rongorongo enda sa rongo dama I Chiova. Ia sa andua na mata sa talai kina vi mata ni tu. Dou tu dake. Menda mai tu dake bebe voluti kaya. Reida. Au sa wakalele I taki iko. E na kenra maa liwa na vi mata ni tu. Ko sa ambedi wa lewu. Sa wakatalai iko. Na vi lewu nilo mamu. Ko iko ka tiko e nangari ni ulubatu. Ka sa dere na nomu I tiko tiko. Ko sa kaya lo mamu. O dei mena kauti au songu kinengele. Kia waka ko tiko wa dere. E waka na ikeli. Ka viri tu na nomu sowa. E na maa liwa ni kalo. Ia kauna kauti ko sombu mai keri. Sa kaya ko Chiova. Kera lago mai we iko na dau mutako. Se na dau kowe na bongi. Ulei na nomu munduki leiwe. Era na sianga lini mbutako danga na ka e rautira. Era lago mai we iko na dau vitia na wuni waini. Era na sianga lini wakawoda e so na wuni waini. Na kenangarai na ka ne iso. Sangarai e na nona e sana wuni. Era sa kautiko ko ira kede na nomu I to. Kina yala ni bonua. Era waka isi niko. Karawa iko. Ko ira na wekamu. Ko era karawate ke iko. Era da kawa na idori e rukumu. Sa sianga buana buku. Meuna sianga lini waru sa ira tani. Na tamata buku mai itomi. Ke ira na alomatua me na ulu ni bonua ne iso. E na singa ko ya. Sa kaya ko Chiova. Karana tanga ya na numunganga. Ko iko te mani. Na randui wangamati mai na ulu ni bonua ne iso. Ka oti kere kina. E na buku ni nomu I wala koukou wana te dimu ko tia kope. Kona lubu di sara e na mandua. Ia kona mundu ki leivi ka tau mundu. E na singa ko sa tu tani kina. Na singa sa wakamombula taka kina. Na nona I walu ko ira na kaitani. Karadhuru ko ira na meda kina nona matamata ni koro. Ka wago iri mandingi ke Jerusalemi. Ko iko talanga ko sa wakaya ndua be ira. Ia moka kua ni wareitha na kena singa na te dimu. E na singa sa edobi ko e kina na katani. Moka kua talanga ni marau ni ado na dha ki ve chuta. E na singa ko ya. Moka kua talanga ni wosa waka vive lewu. E na singa e rararawa kina. Moka kua talanga ni dhuru kina nona matamata ni koro. Na nungu tamata e na singa e rararawa kina. Iyo moka kua ni wakareitha na nona rararawa e na singa e rararawa kina. Moka kua talanga ni kovea na nona riau e na singa e rararawa kina. Moka kua talanga ni tu e na mbasonga ni sala. Mamunduki ira na kainona e ranrombula. Muka kua talanga ni suli ira na kainona sa avo e na singa e rararawa kina. Ni sa avo leka mai ni singa I Chiova ve ira kede na ve matini tu. Tamai waka na kako sa kawa e na taka waka kina ve iko. Na kimu isau e na lauta na ulumu. Me waka ando wa ngunu e na nungu ulu ni vonua tambu. E na ngunu kere tiko waka kina na leo ni ve matini tu. Hiyo e na ngunu katilo masara karena yado me waka era senga nga. Ia e na ulu ni vanua ko sayoni. E na tiko na kena vo era nrombula. E na alo saba talanga. Ia na matangali tio kope. E na tau kena na nronua. Ia na matangali tio kope e na yado me buka wanga. Ia na matangali Josefa mea me ni buka wanga. Ia na matangali iso me buni sila. Karena waka wanga. Kapaka ya wuna. E na senga talanga ya vo ve ira na matangali iso. Ni ka tukuna na kaungo ko Chiova. Karena tau kena na ulu ni vunua iso. Ko ira mai na mate ni deva. Ke ira mai na Buddha. Era na tau kena na kai Filistia. Era na tau kena talanga na veiwere ne Efremi. Kena veiwere mai Samaria. Ia ko peni chamini. E na tau keni Kiliati. Ia ko ira sambombula ve ira na matei waluongo. Na Israeli. Era tiko vata ke ira na kai Kenani. Ka edo Sarifadi. Ke ira era sambombula ve ira na kai Jerusalemi era tiko mai Sifarati. Era na tau kena na ve koro e na matini deva. Karana lalakotaka mai so na iwakambula. Kina ulu ni vonua ko sayoni. Me lawana na ulu ni vonua iso. Ia na matini tu. E na gaine Chiova. Amen.